Rebbi. Ya ḥbibi, zman, bḍa aqerru-inek. Maɛlic, maɛlic. Ad tḥebbi. Hḍer-d kan. Ruḥ. Hḍer bla ma, ruḥ. Acu ad nehḍer, ulac. Yenɣa-yi yiṭij. Tura akka d acu txeddmeḍ ay aḥbibi? Ay aḥbibi. Ha? Ṣṣaḍut. La période-agi daymen lweqt-agi? Toujours lawan-agi. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mačči d buḥrun. Iman-nsen. Tsemma cak lweqt-agi, xlawen lweqt-agi ilaq ad s-txedmeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi as-tekkseḍ taḍuṭ, yella acu txeddmem akka lmakla, acu txeddmem? Aceṭṭaḍ, rfis. Tsemma safek tettnawalem. Tettnawal. Tettnawalem, tsemma ccɣel mi d-leḥq l'occasion-agi, ilaq ad s-tniwlem, ha? Tettnawal, aceṭṭaḍ, rfis, yuẓam. Ih. Tsemma kul ḥaǧa tesɛa azal-is. I melmi txeddmem akkagi, neɣ tesɛa une date fixe, neɣ? Lawan-agi. Ah, Faṭma, date-agi, tessawen akk fell-i. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Icad a Lmulud, d acu ara tekkes seg wawal-ik? Hada acu ara k-d-iniɣ a gma Meẓyan, ad s-iniɣ afud ameqqran i ufellaḥ-agi. Déjà le fait i yeṭṭef di tjaddit-is, d wagad-agi, xaṭer qqaren-ak ur tesɛiḍ ara ḥerz ayen tesɛiḍ. Yerbeḥ. U qqaren-ak aẓar ad d-yegri, ifer ad t-yeddem waḍu. Wagi d afellaḥ lɛali, wagi yufa-d jeddi-s ixeddem akka, u atan yeṭṭef la relève. Yewret. Yewret jeddi-s. D lḥaǧa lɛali, awufan akk les jeunes xeddmen akka. D ṣṣeḥ. Ur xeddmen ara medden ad ǧǧan ayla-nsen. Wagi yerra-d ar jeddi-s. Awer yafen ad yaf jeddi-s neɣ baba-s neɣ ḥaǧa yesɛa lḥerfa ad yeṭṭef deg-s. Nekkni s lexbar ma yehwa-yaɣ teshel ddunit-nneɣ. Teshel. Kan imezwura-nneɣ berka. Nenǧeḥ. Imezwura ɛetben, cqan, mi ǧǧan-d lḥerfa. Ǧǧan-d ayla-nsen. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma yehwa-yas ur sɛeddac ad tebya, ur sɛeddac ad iḥazen, ur sɛeddac. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad teqqar ur ttḥasab, ur ttxaṣṣa. D ṣṣeḥ, Allah ibarek. Awal ɛla Lmulud. Dagi, amkan ay amraḥ. Ama ay amraḥ ay atmaten, aql-aɣ dagi, tiqenṭert urumi, lǧiha n tqenṭert urumi. D asasif swaswa. Allah ibarek lxir Rebbi, ata lmal dihin yettraǧu awal-is, yettraǧu daɣen ltur-is. Hatan, hatan, Allah ibarek. Tura wagi atan yestɛellim, ah? Yestɛellim. Wagi d udem n lmal. Allah ibarek. Lmal-ik wagi? Ad ikter Rebbi d rrezq, ncallah. Ad k-ibarek Rebbi d rrezq-ik. Ncallah. Akkagi neqqar wagi d ameslay. Ihi, ad ken-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi tefkam-as i lweqt-nwen. Ncallah, yerḥem waldikum. Ṣaḥitu.